Biyag ti tao. Hello gagayam, kumusta kayo? Agsasaro naman na drama ti mga ganyo ita dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Abiyag ti tao. Ngamsakbay ti amin makablaawan mampay da Roselia, Wilfredo Dinong, Tengran tayo, Susan Ronquillo, Jasmine Rivera, Imelda Cabang, Imelda Velasquez kun Cheryl Wakit. Katitayin tangarudan danggan ti Part 43 compilation, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Adda ka di pa'y agas ni Nanang, Ruby? At dapay ng basitan manong. Nalipatak mo tigimatang itay. Wala nga rod tarumarak. Siya kon ti mapan gumatang. O sige manong. Anyamatan ti kinamanal daya at driver dito ang kotse. Kasanok pa'y ang mairwar tilugan ko ita no adamat nakaharang. Ayan nga ta ti driver dito ay. Miss. Sorry Lugan mo ka di ti adda dita sa ngawanan. Pasensya kan. Kunak ngamin no mabiitak lang. Adda ngamin di nagas ko di da butika. Kat awan makita kapag parkingan. Ay na. Nagtaar dito alalaki. Mabit lang Rumarakon. Tapno makarwar kamatan. Ay sige. Pati boses kan taktakder na. Ay na. Very masculine. Anyat nagan mo? Emerson. Mabalin ang maamon ti FB account name mo? Kaya't ko lati makisiningad kan ka, Emerson. Ngamin, madlaw na singpat ka. Man nakigayimak ngamin. Emerson dagol ti FB account ko. Diyan nakakalugong itinalabasit. Sige, mapanakon, miss. Napanan. Di naman la dinamagmat noon niya tinagan ko. Supladon samot da di lalaki. Useless ti kinagwapo na ta suplado man. Moreno kas na. Sa pulik lata ti FB na. Taag friend request Kan, ag message sakyan ko na. Anya kayo matanyaya. Itay kayo pa'y laang nga ayaban. Naawanan ti ganas kung agkape ko ma. Anya ngamin ayati pakakumkum ni kumanyo di ta kusina. Dua kayo ababaonan, ngam awan pa'y uray may nga umasidag kada kayo. Tulang kayo ka di. Ay ma'am, pasensya kayo untan eh. Adaak ngamin ijay likod ti balay nga aglablaba. Di kay nangag. Apay, ayan ni Manang Rita. Aday jaro bayan ma'am. Madama ti panagsibog na iti masetas. Ay, itimplahan kayo iti kapiyaw. Awan ganas kun nga agkape. Nakabaybayag kayon tumangamin nga aggargaraw. Di ta kayo manlangan. Ay, na yun ni Ma'am Abe. Awan bimayag kadagiti padak ababaunan iti kasta nga ugali na. Iti kasto akinabakit ko iti dayto abalay. Manumatan ti padak akatulong ti pimanaw. Gapo iti kasta nga ugali na. Siyak salaan ti makaawat kan kuana. Ay, bareng bumayag mo't ani Rita, apadak mo't la ababaunan. Uy, ape nga kalati pa ng awis mo kanya nga rumwar. Kat no nagkuyog talang edi kalman nga nagsiyaping. Masurunak ngamin kadagiti tattao ijay balay. Iso arumwar taman. Intamangan iti restaurant. Kat wana, mabit lang nga ro tagsukatak. Ano samtag uray ata amumat nga mabayag ang agsuksukat. No imbagam ko mga dagos kanyak, di naka-ready akon. Alakit din, in ka nagpalas. Nakarkaro amabayagan ka no nagadupay la asasawam. Ayan ni Nanang, Ruby. Ay na, adamanan ay jidaan abalay manong. Amumatan, di na mapanawan dagitimulan na ijay. Kunakmat kan kuha na aditoyan baro abalay ti pagnaadan na. Tapno saan na marigatan pa Ta kumpleto mat amin nga alikaman dito Ay, jakman amo kanina ng manong. Ala, inkaya ba ni Nanang tagsasango tayo amangan bayat ti kaadak dito Pinatakdara kiti napinta sa balay tapno agbali na komportable. Ngam agsublimat latay disigo da balay tayo. Maawatam latan ani nanang manong. Tasa na nairuam iti na namay pa nagbiag.
Uray tupay kami ti kwartana kat ipaydulin na latta kanya. Sa kalpasan na, mapanagisursur nga aglako iti gulay amula na. Kat ipaglakwan na, isutigatang na iti masapsapul na. Una yan ni nanang. Kabalak mo tan nga ipaayan iti nanamaya panagbiag. Tanapintas kat nga rodan ti trabaho. Kat uray mo't siyak manong. Permanente mo't tan ti trabaho. Iso pasaray ikak mo't ani nanang iti kwartana. Ngamay na, grabe lat pati kinaimpod na. Ola, pag tinulungan ta pag namayan ti panagbiag ni nanang ading ko. Taamo tamat ti ado a sakripisyo na inagad adal ta pala. Wen manong. Nanang, naibaga ni Ruby kanyak adiyo kano kayat ti agnaed dito dakkalabalay. Ay na, Emerson anak ko. Amumot asaan anairuam ti bagik iti kastoy abalay. Ken maysa, jak kayat apanawan ti sigud abalay tayo. Ta isulaengen tinabati apakalaglagi pak iti daydi tatang mo. Wan angam amangan numarigatan kayo. Apay ko maamarigatan nak. Ket isumot ti nakairuaman ti bagik. Agkapsutak ngamin no agtugtugawak laeng. Saan akas ijay basit abalay. Anapalawlawan ti mula anateng ken mas masitas. Ado ti pakakumikumak ijay. Dito'y ngay, awan mo't kuku kanak ko. Alangaron nanang. Basta diyo ko maabusuan ti bagayo ha. Amangan numaipada kayo ti dadi tatang. Nabaybayan na ti salon at na gapoy ti sobra a kinagagat na. Wen, didak pakadanagan anak ko. Ruby, inggatangak ni nanang iti agas pang maintenance na kaskada vitamins. Ni, nagadumot dagitan manong. Wen, tapno dala ta stock na. Napanana ka di? Katamumon Adamanan ijidaan abalay. Wala. Siya akong timangipan ka na gito eh. Takita no kasano ti pamayan iti daan abalay. Taparenovate ko langan. Day, adda ka magayam anak ko. Aglinong kayo pa nanang. Permiti darang ti init ang mga nagsakit kayo. Wen, nalpas kunti naramid ko. Insimpakla ang dagiti mulak ang masetas. Nagadumot gaya man ti masetas yun dito eh. Kan, alon ti mula yung anateng diti paraangan nyo ah. Wen, anak ko. Dagita ti pakakumkumikumak. Amumot akas to'y ti pagaayat ko ngar arabiton. Sakon to ilako, numabalinan amay lako. Di kay unay agbambanog. Agina na kayo kidi. Sapay umadanin ti kasangay yo. Ha? Ay wun gayam. Dandani man nalipatak ti kasangay kon. Kasano, katila pa kakumkumikuman nyo nanang. Happy birthday, nanang! Ay naagyaman anak ko. Kinunakmet nga uray di kayon agsagana. Ngam nagadumo latta ti inluto yo. Nanang, sana mabalin nga awan sa gana yo. Ta inawis mi amin agagayem ken karuba tayo. Agyaman no kasta anak ko. Oh, adto ti regalok kada kayo, nanang. Relo. Ha? Ay nanginan sa mo daytoy anak ko. Naggastos kayo pa ilaeng. Sana balian nangina, basta para kada kayo, nanang. Dahito yung matirigalok nanang. Quintas. Tunay na ito eh. Iso nga aywanan nyo. Ay sus, nakaamamak ti agsuot iti kakasta. Nginginaan, amangan numapukaw ko. Sayang laeng. Ang umnupay kasta, agyaman kada kayo, anak ko. Ni, papanan nyo, nanang. Mapanak ije palengke, anak. Kas iti sigod, inakmanen i-display dagiti lakok iti pwesto ti kumare. Ay na, parparigatan nyo lati bagbagiyo iti kastangar aramidan nyo. Ay na anak ko, baybay andak ka dilaeng, ta-exercise kun daytoy. Alama pa na kon, tapno maipaibus ko dagiti lakok. Ni, apay nga kasta ti itsoram, abi? Jack, mabirukan jay kwentas ko a paborito. Sapay nangina day jay. May sa day jay kadagiti kanginaan nga alahas ko. Kat
pang berberukan tangarod iti day tangay. Sapay naglawa datoy mol. Nakaragragam kumangay. Imbag kumanohan lang nga ito tinapananta. Napantapay mo't ije paleng kitadtay. Jesus, sayang day jay. Ala, unaan tangaron nga, birukan ito'y mol. Ngamnawan, masapul nga agsublita ije palengke. May salang matiamok nga napananta ije. Sige yan ha. Adatan ito'y palengke. Anyat kita maid ta. Friend, nakita kong tineklis ko. Ha? Ayan na. Day tama no? Nakasuot dita kasangsangom abakat. Mabigbig ko lang unay. Iso day tatay kwentas anarigreg ko. Ha? Nay, anyat ibagbaga mon, ma'am. Ala, kasano ngay nga ada kumakanya na? Si kaabakat, ikatam day ta insuot mo ak kwentas ko. Day tagay narigreg ko. Nay, ma'am, kukwak day to'y akwentas. Di kan aglibak. Amom ka di, numano ti presyo na day ta ak kwentas, ha? Ma'am, regalo ti anak ko day to'y kanyak. Imposible. Itikas ta alangam. Kabailan ti anak mo ti gumatang itikas ta kangina ak kwentas? Ha? Jackpot yan! Pudno ti kunak, ma'am. Di kay kumabot agpabasol latan Tawan mo't pamanaknak yaw anapidot ko day to'y. Ay, unmat nga agpaiso, abi. Awan bibiyang ko! Basta kwentas ko day ta, period! Ha? Mapantayo iti istasyon ti pulisya! Sir Police, day ta abakat, tinakaw na ti kwentas ko. Nagbatad, ta nakasuot pa'y lakan ko na. Ha? Mabiit lang. Oh, daytoy sir. Daytoy dagiti ladawan ti kwentas ko ang nakasuot kanya. Sir, awan amok iti dayta. Saan agaputa bakit kayon? Kat saan kayon atutupan? Pilyon nyo, titak-takawan nyo. Baka mat nga minupod no nga regalo di anak na kanya na dayjay. Imposible makagatang ayang mo't ni anak na itikas jay kangina ang kwentas. Ay, pinanawan tamat tan ijay police station jay bakat. Kat di nangarod kayat nga itad ti kwentas. Ipatangken na a regalo ti anak na dayjay. Ha? Adun ti modos dagiti managdakdakes ita. Uray babakit no agkapoy-kapoy ka. Kabailan da ayalis na lipuspos mo. Ngam saan nga agkuri kanyak dayjay. Ha? Bay amabalod tapno agnakam. Sige nga Roden, umunag kan itabalayo tag-awidak matan niya. Ha? Ala! Oh, apay? Anya nga data sumil sila pitabay ti dapan mo. Ha? Ala ka! Daytan sa madya kwentas mo nga birbiro kam. Uwan nga paiso. Kasano nga da dito eh? Ay na, kat siyempre ito'y tinakaragragam Kasano nga yan dyan pinabasol mo nga bakat? Ay, mabainak matin nga agsubli jay police station. Si kalaangan ti mangipalawag kadagi ti pulis. Makaamukan nga grason. Mabainak. Alan pang-asim. Nanang, api nga da kayo dito eh. Anak ko, pinabasol dak iti awan kinapudno na. Ibagbagada at tinakaw ko to'y kwentas nga inregalo ni manong mo. Anya? Ayan tinangireklamo kada kayo. Kalaat matlata na pimanaw. Ay na. Kapunti, agkid daw iti pasensya. Gapo iti narami jay gayam ko. Ti panang pabasol na kanyayo. Ay, nabirukan nan jay necklace na. Kapadpada na ngamin data kwentasyo. Anya. Ayan ti gayam mo. Ape asan nga iso ti umagkid daw iti pasensya? Ape basta agpabasol latan itawan mat kinapudno na? Miss, pasensya kayon nga talaga. Mabain ka no nga minti gayam ko nga agsublid, toy. Mabalinda kayong madakaswan iti kasta nga inarami, Diyo. Basta agpabasol kayo latan. Ay, nasaanan anak ko. Diyak kaya tiriribok. Ay, sorry nga talaga, ma'am.
Inawatan ni Emerson ti friend request ko, yan. Unayin, hamo pa'y lagayam nga nalipatan da diya nga lalaki. Nagadupay ket din ati message ko ken kuana. Ngam di pa'y nag-reply. Ngam ita, inaccept nan ti request ko. Kat mayat, ano kasta? Kinig daw ko nga rod nga agkita kami. Ni, si kapay mo tinag first move. Inuray mo kumamat nga iso ha? Kaanon tupay nga inurayak. Nagbayag tupay nga agsin ka dagiti message ko. Daytan tuket ag first movean. Papa namanong, nakapulnas ka mat. Adda sarakak, may sa agayam. Ibagam tulatan kanina ng arimuarak. O sige manong. Ay, adamanan ijay old house. Ijay langan taayuyang na manong. Saanin ang mapmapan ijay palengke. Tanadidigran sa itinapasamag kan kwa na. Ipapawit na langan dagiti lako na anateng. Rumbang lahi nga saan na mapanidjay. Taamangan na maulit tinapasamak. Ola, pakibagam tulangan na rin muarak nung sa pulanak, ading ko. Hi. Sorry naladawak samat na. Nabayag ka din? Okay lang. Awan anyaman na. Kasangsangput ko matlaunay. O ala, agtugaw ta. Agordera kon iti kanan ka. Anyat kayat mo gaya mo orderan? O agpili kan di ta menu? Kompormen. Sikan ti makaam mo. Jakon kayat tagpalpalikaw, Emerson. Saan ko siguro apakababalawan? No ibagak tipod no amarikrik na. Ha? Marikrik na mga. Agayatak nga minken ka. Crush ka pa'y iti damo ang nakita ka. Ha? Sika, awan ka diti panagayat mo kanya, Emerson? Napintasak man Dita pala agam ammo unay. Agayat kan kanyak. Makulkulapan lang ti panunot mo, Abi. Saan? Pudpud no da ito amarikrik na. Talagang agayatakan ka. Abi, Oh, anya nga Adda ka di matrik ng kanya? nay dumdumamat day ti ababae. Isumat tan ti agaram. Manumat ti kastoy. Oo, kitkitaan nakmatlatan, Emerson. Marunawak iti kasta kinapigkat ti panagkitam kanya. Ola, ituloy takit di ti mangan, tani. Kagudwa palat na ibusta. Ay, sorry Yana Saan pa'y lang ang matuloy ti pagnatait na? Inawagak ngamin itay ni Emerson, kat imbagak ayam amunak iti pamilya na. Kat imanugot. Agalanganan, ngam, pinilit ko. Iso anagwan matlaang. Ay na, excited ang sika. Meeting the family stage kamitan kin ni Emerson. Panagkunam ka di, kat mayat ti kastoy asuot ko. Ay na, nagkiting unay datang palda. Anya mat datang palda ngay. Tumanawan ti saan nga rumbang nga tumanaw. Agpalda kalangan itinagay-gayad. May mayat pay. Anya, kasla akla mabukbukkel, no kasta ti pagbadok. Oray saanan. Abi, iso ni nanang ko. Nanang, isumat ni Abi. Gayam ko iti social media. Ha? Da kayo, nana? Agmano Ala anak ko, da kayo latan ti agsasango. Mabainak ang makisango kan kuana. Ni, apay mata natin makdar kayo, nanang. At dapay ngamin aramidak ijerwar. Da kayon tagsasarita. Emerson, sumurot ka no madamdam kanyak di tarwar anak ko. Wala nan. Nagpaot mati pa nagsarita yung kininanang mo, Emerson? Abi, Emerson, yak makapagbayag dito Tadapay gayam lakad ko. sige. Agawid kan, Abi. Kat di kan agsubsubli dito iti uray kaanuman. Ha? Abi ka di, Emerson. Pasensya ka ha. Ngam dayto yan ti maudi ayo umay mo dito balay. Ha?
Nagsakitan day ta nga ibagbagam, Emerson. Mas doble a sakit tinarik nami. Hindi makita mingag sang sangit ti inami gapukin ka. Kat aging gaita, kasla na trauma iti napasama ken kuana. Ti panang pabasol mo ken kuana iti saan namot nga inaramid. Kwa, pakawanan na ko, ma. Diyak amo nga inamgayam ni nana. Lading itak, ngamjak kayat ti makisiningad iti kasken ka, abi. Iso apo manaw kan. Yan, Hangkan nga agsangit, abi. nagsakit nga min ti barukong ko. Nabay na nakiti husto. Katanya nga ron ngay. Aklo namlatan ada nga gasat mo. Leksyon kanyam data. Agbalbaliw ka nga minan. Tanangam ti pa nagsasaom. Hangka nga basta mang pasakit iti padam nga tao. Yan. Di bale, ta adu pa'y ti lalaki ita. Basta agbalbaliw kan Adu ti mairito kanyam. Nasisingpat nga lalaki. Yaya Belen, maanusam ka di pa'y tagpay kas babaunan dito balay. Akawan napigsaak pa'y mat, Ma'am Abi. Mabalin ka di adida kun awagan iti ma'am. Abi ko nayo kumalatan kanya, please. Ako, sikati makaam mo, Abi. Pasensyaan da ko ma, no ado tinagbasulak kada kayo. Sorry itinasakit ang panagsasaok. Ngam ikarigatak ti agbalbaliw yaya. Ikarik abaliwa kung tinagmading ugalit. Promise yaya, saan kayo nabukawan? Agsingsing puwet ako niya ya Belen. Kat agyaman na, tauray kas di ti kinauyong ko idi kada kayo. Saan da ka pinampanawan? Da kayo lang tibabaunan abim mayag dito'y balay. Ay na, agyaman nakabalasang ko. Tanakamiris kamatlaangan. Kat ikarikman, sa anak ka pumanaw dito, aginggat ka ba ulakpay tagtrabaho. Sa nagaputabak nang ka, katang sitamon ti padam aparswa. Tanangam titigtignay mo, tamangan nulamutam to dagiti imbal balikas mo. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, day tapakasalitaan, diti drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dakkel man na nayaman kada kayo amin. God bless, ititunggal maysa. Biyag, ti tao. Welcome to Jenna Almoida Drama. Pasensya ka Yana. Matuukan kan nga gururay. Nagbayag kami ngagpulos di kayo mo. Okay lang, sir. Nairuamak mutin ka ni Anika. Nabayag kami nga na nagkadkadwa iti syudad. Iso nga mo kunti style na. Kadyak mo timpangarop nga dagayam napintas agayam ni Anika. Siguro, iti dayta kinapintas mo at ang nobyom. Ha? Ni, awan pa'y, sir. Oh, kasla jackpot yan. Yan na, friend. Pasensya ka na. Nabayagan na ka nagsuka. Saan mo, Anika? Apag isulaan? Alan, Anika, Yana. Iturod kayo no sa dino ti papanan nyo. Talaga, papa? Kunak man no adamot pag nayo ita. Madamdaman to na jay. O sige, umuna ako ni Jilugan. Urayan kayo langan ni jay. Agyaman nak, papa. Umay kanya na. Sakbay nga agbaliw ti panunot ni papa. Anika, nagubing mo't kayam ni Papam. Kan macho pa'y laang sika. Katuan mat, nasapa nga min anagasawa da papa kan mama. Iso na lang, tanasapa ang nabalo ni papa. Isumat lagaya makanayon kang agreklamo nga agsusukat ti nobya ti amam. Taubing pa'y mo't gayam. Kan ada pa itsura na sika. Awan nga min pa nagtalik ko kadagiti na palabas anobya ni papa.
Day talaag daw dawat iti kwarta ni Papa ti kukuenda. Lumabalin, jakon kayat ang mga asawa pa ni Papa. Nang runa no jak kursunada para kan kuana tay asawaan naman nun. Di mo mo't mabalin alapdan ni Papa nang runa kat ubing pay. Basta, jakon kayat ang mga asawa ni Papa yana. Iso at tulungan nakman kiti. Apay, anyak taramidan tayo ha? Tulungan nak amang bagbagakin ni Papa. Ay na, iraman nakpay laang mat. Sikan ata si kamot ti anak na. Kababain mo't ano makibiyangak dita. Namin ano kun akin na sarita ni Papa, may papan iti dayt na. Ngam kasjay matlat na. Adamat lat ta makadandanon kanyak akaday-date na itirwar. Kutbay ano niya ti kayat ng aramidon, friend. Kat kasano, umay kamat iji balay ita? Wala, sa akto agawid no madamdama. Agis tambayak pa ijay balayo. Nana Julie, naimbag man, tadiyo na panunot pa iti nakiasawa. Manipod nagsina kayo iti ama niyana. Pamaysak ngamin ti atensyon ko kiniyan agayim mo, Anika. Kan may sa awanan ti panggap ko nga agayat pa'y iti sabali. Tama nga no ibati na kami malaeng, akas iti inaramid ti amaniyana. Naimbagkit di tanapanunot na pa'y ti mangtad iti sustento ti gayim mo, bayat ti panagaadal na. Kasta ka din, Nana. Ni, nasipngat-mat gaya man. Agawid ako, Nana. Di magasaklaang dito'y balayo. Ay balasang ko. Sige, tain nakpay agpakada kiniya na agayim ko, Nana. Gino, kaano ngay nga ikasarnak? Kastoy ta kadilatan iti agnanayon. Makauma mo ti kastoy. Pasensya kan, Luisa. Nga mawan iti panunot ko na ita. Diyak kaya ti mangikalay sa manan. Umdasan kanyak ti kastoy. Sa nabali, tagkoy koyog tamat. Ngamjak kaya ti kastoy. Saan nga minan na kayat tay anak ko ang mga sawa akmanan. Sa pasensya kan, Luisa. Apay ngamin nga iso ti agdesisyon para kan ka. Adamot panunot mo. Mariknak matkat. Di na kayat ti anak mo para kan ka. Kasta akmat kan kuha na No di na kayat. Jakmat kaya. No kastamot lang, waswasan ta ti relasyon ta. Nga maapay. Patpatgak ngamin ti anak ko. Kat jak kayat ti agparikot no bilang lang. Jak kayat ti kasta pa nagsasaom ken kuha na. No kasta ti kayat mo diwan. Makaumamutlangan ti kastoy a sitwasyon ta. Ilamlambang ta ti panagkuykuyog ta. Tapnusan la amaamuan ta anak mo. Agsina ta nga rudan. Tamadlaw mo't lang awan patagkukan ka. Apayan narabyan ka, Anika. Pasensya kan, Papa. Nag-enjoy kami ngamin kiniya na itinapanan mi. Kan di magasak pa'y ngamin ijay balay na. Awagan ka pa ngam di mo sungbatan ti awag ko. Nalobatak ngamin, Papa. Makapadahanag ka mo't nukas diya saan ka amakuntak iha. Papa, nukas jay adidak maawagan. Niya na ti awagan nyo. Awan mo't nga rod kontak ko kenkwana. Sige, taitid ko ti number na kada kayo, Papa. Adda kalagayam diti kusina, anak ko. Itay pa'y nga agriring to'y cellphone mo ijay salas. Adtoy. Agyaman nak nanang. Di, numero laang mo ti agparparang. Asino nga ta daytoy? Malasong bata mo, tay nakitaan tay lutlutwag. Wen nanang. Hello? Hello, Yana? Siyak na ito. Ni Tata Margino nga ama ni Anika. Ay, da kayong matgayam, sir. Ay, pasensya kayon. Ada nga minararamida kitay. Nakadisturbo aksamay. Ay, ni, saan, sir? Apay ka di? Ha? Kwa. Pinagas ko lang ngay nawagan to yung number mo ngayon to ti anak ko. Pasensya ka, ha? Okay lang, sir. Masansan nga na sa nasungsungbatan ni Anika at awag ko kentuana. Nukas di nga kuyog kayo. So nga internet ni number mo kanyak.
Tasi kakaro ti awagak no kas di ajak makontak ti anak ko. Ha? Kasta ka di, sir? Alang araw Diana, ituloy mong tiraramidam. Sige, bye. Bye, sir! Nanang, imawag ni Anika. Mapantayo ka no iji balayda. Kasangay ti amana ita. Anya, ay nakababain sa tanak ko. Alakid din. Inyunay-unay nang ayaban kayo kano. Alangarod. Ay, jak kumaumayon. Si kalata kuman. Alakid din. Tapno adamot ka duwak Alaman laeng. Ay nakababain mo at kapsat. Awan pa'y nabitbit mi kiniya na regalo mi parakan ka. Di yun panunutan da ita. Agyaman akit di ata nakapasyar kayo dito yung nano mo apagtangal mi kapsat. Nakababain mo't ngamin kiniani ka. No paayan mi ti imbitasyon na. Sapay nabayagan nga ibagbaga na apo masyarak mo't ditoy. Takanayon kat nga rod ijay balay no kwa. Agyaman ak bilang muna kasla anak ni Anika. Nang runak at nasapaan na ulila iti ina. Agayom da ka nga rod kiniya na nga anak ko. Iso nga imbilang kumatan nga anak ko. Agyaman ak yana ha? Ta nakadaray kayo iti kasangay ko. Itaak laman na makarit na itiragsak. Sir? Gino kumalatan, yana. Pakawanan na kuma. Ang agayataksan ken ka. Tsak may ladawan ti marikrik-nak. Talaga nga agayataken kan. Sir, mga no, anya ti makona ni Anika no maamuan na daytoy. Pangaasiyo, no anya man ti marikrik nayo, di yu kuman patuluyan. Yana, Yana, Papa, ada kayo matgayam dito terasa. Agur-uray nga minan ni Nana Julie ijay ruwan. Agawid nan, Papa. sige. Ta itulod ko idan, anak. Ala, saanan, sir? Nga marabiin, Yana. Itulod na kayo ni Papa. Apa yan yana. Manungal dawon amadmadlaw ko akaslad da pakariribo ka manak ko. Nanang, Adda ka di parikot mo anak. uy, tsak amo, no anya ti rumbang nga aramidak, nanang. Apa yun? Adda ka di problemam. Ibagam kanyak atap no matulungan ka. Nanang, agar-aram ngamin kanyak ni Sir Gino. Anya, tay ama ni Ani ka agayom mo. Uwe, nanang. Agayatak mat kankwanan. Anya laang ti ko na ti gayom mo numaamuan na daita. Sapay dinan kayat ang mga asawa ti amana. Panunutom kumaan na imbag ti desisyon mo. Di ka kumagdardara-suto sanak. Isu nga rod mariribu ka nak, nanang. Jak amo ti panunutan, kan aramidak. Jakmat kayat ti makibiyang. Ngam jakmat amuno anya ti sawak iti naibagam anak ko. Papa, ada ka di pa naggusto yung kini Nanay Julie? Ha? Apay mat, iha. Kasano, nabayagan ang madmadlaw ko. Di yung maibatan ta cellphone nyo. Manipod nga min naggapo dito'y da Nanay Julie kanyana. Kasta kayon, tumanex kayo. Saan mo ta? Tila mapampanunot mo. No saan ani Nanay Julie ti kursunada yo? Asino nga rod? Adda ka di manen sa bali ang nobya yo? Sa bali ang talaga ti madmadlaw ko kada kayo, Papa. Kaslag papaubing kan agpapagwapo kayo. Ha? Ay, tila madlaw mo anak ko. Papa, please. Numabalin, jak kuman kayat ang mga sawa kayo pa'y. Anika, No asino man day ka, di yulat tanggam din ayam amo kanyak. Tadyak matila kayat. ay, kasano da ito yan? Kasano na maamuan na?
Anasingad gayam agayam na ti arma kita. Oh, no apay mo't ngamin nga isupay ti nakarik na ak iti kastoy. Anya ti aramidag. Marikrik at talaga yan na. Adda manen pagpatpatsarmingan ni Papa. Ha? Iso ka di nga inawis nakmanen arimwar? Diyak namin kayat tiyang talinaad iji balay. No kasto nga adda pa kariribukat. Amumot asikala ang ti pangibagbaga ak iti problema. Diyak amo. Kan no asino ti purpurmaan ni Papa ita. Nalaing nga agilimad ngamin ni Papa. Amo na ngamin adyak kayat ang mga sawa manen. Anika. Tulungan nakman kit di. Sikaman ti mangdamag kin ni Papa. Ang mga no ibagana kan kano asino ti ararman na. San abale, taklos kayo mo ten iti text. Saan ka di? Kwa. Mabainak mo ta. Jak kayat, Anika. Yana, Sir Gino, pangaasim, di ka kumagpadlaw ko ni Anika. kunak no demon kayat ti umay dito balay. Jak kayat ang makadlaw ni Anika, sir. Iso nga uray jak kumakayat. Awan maaramidak. Talaga ka ding awan namnamakin ka. Pangasim, di na ko man parikatan. Makonsensya aktong galagkuyog kami ka ni Anika. Jak maibagakan ko na asyak ti babae nga ararmam. Kayat ko amaamuan no damat la namnamakin ka. Sir, Gino kumalatan. Awan ka di tinamnamakin ka, Yana. Gino, jak ilibak. Adamot marikrik parakan ka. Nga mabutangak. Agpaiso. Yana. Agpaiso. Oh, agyamanak. Ay ayatin ka. Oh. Ay ayatan ka mat, Gino. Papa, Ah, yan na. Anya ti kayat asawan day koy. Apay nga agin inarakop kayo ando. Anika. Iha. Umay ka, iha. Kwa, ni Yana, ti babae nga ay ayatek. Anya, pudno ka di ti kinuna ni Papa. Iyan na. Pakawanan na kumaani ka. Jak mo nalapdan ti bagik. Makonkonsensya akmat nga awan mat maramidak. Agayata kon kan di papam. Unay kamatan yan na. Pinagtaltalkan kapay mat nga rod agayam ko. Ulbud kayo ando. Ah, Anika, mabit lang! nala, may bayamon Yana. Patsyak ang maawatan na tantumat lang ti gayem mo. Nanang, jak mo ting gagara ti kastuan na pasamak. Nagayatak laang mat. Ala, husto na nako. Di ka nagsangit. Aw-aw atom kumalatan ti kasjay ajar ti kayem mo. Tadi namot nga rod ni namnama ti kastoy ang mapasamak. Ne, at daawag mo anak ko. Ni Gino ti umawawag nanang. Jak pala kaya ta kasarita. Ni Anika ti pampanunutek. Di na kaya ta kasarita nanang. Kaguran akong tigayim ko. Basol ka di ti agayat, nanang. Saan mo apakabasulan ti agayat, anak ko? Ngam kaguran akong tigayim ko, nanang. Mano nga aldawon na kasta ti dyaryo, Papa. Di kayo pa yan sumsumrak iya opisina. Bayan na kumapay lang. Kaya't ko lang ay liwliwag ti marikriknak. Kat, baybay-an nyo nga rudlatan ti bagiyo. Kitaan nyo man talangayo. Nagaatidugan dagiti iming ken barbasyo. Kasla kayo lalim makayan iti 10 atawan. Kastoy mo ti kayat mo ama pasamak saan ka di. Di mo kayat nga gragsakak. May samot na di ayana. Kunana nga ay ayatin nak. Ngam di na pa'y matsumbatan ti awag ko kenkwana. Papa,
Mala, dinak ko man ikaskaso, iha. May bayan naklata na kastoy. Ngam pangaasim, di mo kumamat iramraman ni Yana. Amok no kasano ti kinasingadyo nga gayem. Patsyak amaladingitan mo't dayjay ita, iti kastoy amapaspasamak. Siyakon ti mangliklik iti gayem mo. Tadyak kayat na marigatan kayong agpadpada, gapo kanyak anak ko. Nay, si kamot gayam balasang ko. Umunag ka ah. Adda ka din ni Yana, nana. Wan, balasang ko. Agkulkulong iti silid na. Manungal daw na kastana. Di na paikat kayat timangan. Ha? Umuna iti amin. Siya kunti agkid daw iti dispensa iti kastoy ang mapaspasama. Ngamjak mo't ngamin igam tirik na ti anak ko. Maasyanak mo't kankwana. Ngam anyang arud ngay, awan mo't maaramitak. Nana Julie, kayat ko kumaama kasarita ni Yana. Sige, mabiit laang tayabak iti silid na balasang ko. Anika, sorry. Diyak ingagara tinapasamak. Pinadas ko mataliklikan ni Papam. Ngam masaksakit anak. Ngam di kang tanag. Ikarigatak, no pa'y nasakit para kanyak. Yana, Iso amawatam kumapailang no kasto ti jar ko ita. unay kayo matan. Kun siyan siya andak ngagpadpadakin ni Papa. Wagas yu ka di dayto adwa. Tapno umanugot ako ni iti relasyon nyo. Ha? Ni, saan, Anika? Diyak lang amin kaya tagumura kakada kami. Ikarigata kaliklikan ni Papam. No pa'y narigat kan nasakit para kanyak. Tay ayatagkat nga rudan. No kasta nga rod. Urnosam ti bagim. Adda papananta. Ay, pasensyakan. Masaduta ka rumwar, Anika. Awan ka anas ko. Please, rumorta ko ma. Uray mabiit talaang iti papananta. Ne, adata mo titi palayo. O may ka, mapanta iti ayan ni Papa. Ha? Kita aman tinararamid mo kin ni Papa, Yana. Di na pa yun maasikaso ti bagina. Anika, tanda ka dito. Yana. Gino, Anika, anya ti kayat asawan na ito'y. Apay nga da ni Yana dito'y. Binaganak kumamat atap no naayos ko matibagbagay. Nakababain ti kastoy alangak. Pakawanandak ko ma, Papa. Yana, gapo kanya. Narigatan kayo ngagpadpada. Diyak lang amin maaklon ididamo. Ngam itatana panak nakakapod no ti panagayat yu iti tunggal maysa. Awan mat siguron ti karbangak amang lapad pa eh. No kasta, umanugot kan iti relasyon mi kaniyana iha. Wan, Papa. Ngam saan payla ko mga ita Ipapas ko payla ang mat ati panagayim mi. Sakbay nga awagak iti mama. Agyamanak Anika iha. agyamanak, Anika. Agpalas kayo, Papa. Taag-date tayo at tanlo. Intayo man agpasalon tani. Kasla kay labim makutan kan lima kay iti kasta alangayo adto I love you, Yana. Kuha. Alan ayana. Ibagamon tirik namkin ni Papa. Di kan agbabain kanya. I love you too, Gino. Ay na, makapakilig kayo. Amin tayo adakarbangan na nga agaya. Lakay man wano bakat, awan dakas na, no lakit di awan sabit na. Alaga gayam di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapay kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama.
Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Biyang di tao. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Lola, anyat pampanunutan nyo. Naganda yung manang tikit-kitaan nyo. Pampanunutak ni nanang mo, apok. Sa dinong hataan ti ayan na ita. Nabayag a panawon na sana nagawawid ti inam. Kumusta nga tamatan? Kailiw kumot nga roden ni nanang ko, Lola. Ngam saan na tayon samot a kailiw? Ta saan mo ta na nagpakpakita kada tayo? Ay, awan nga rod, apok. Ang ala, panunutan talatan ang makumikom iti trabaho na. Iso adi na masangot ti agawid. Kan ituloy talata nga ikararagan ni nanang muwan. Tapno tarabayan na kanayon ni Apo Diyos. Kat mailisi itan yaman apagad. Wan, Lola. Umayak man, manang Mayla. Nay, si Kamot Gayam, Andreng, Kabagays, sumrag ka ah. Ayamanak manang. Nakaumayak tada umay ko ipadamag. Nay, anya day taading ko. Si Mangpot nga mintay ka aruba may anak ka po di Manila. Kat nakunana akanayon na makita ni Jay mga anak mo ijay. Anya, akat kumusta ka nun nga dyan anak ko? Anyat ka sa saad na ijay. Ay, agwalang-walang kano di tsendaan manang. Ijay kano ti ayuyang na. Anya, apay nga gwalang-walang. Awan pag naadan na. Napukaw nan sa kanaw ti limbong ti panunot na. Tadi namot kano mabigbig di kalugarantaan. Kan nagdungrit kanaw. Kan agkakanat ti sasawon na. Anya, ay naapay ngay. Anyat napasamak iji anak kun ngay. No kaya't mo intasukunan ni Jema iji Manila. Oray ta amo di ka aruba may ti ayuyang na. Nalakalakan no asapulan ti ayan na ijay. Alaman nga rod ading ko. Ay nadya anak kun aya. Anyat napasamak kan kuhanan ngay. Alang araw tamang tulagak iti arkilain tayo alugan manang. Tapno adda pangiluganan tayo ko ni Jema. Manungay ka no ti arkila. Ang mga nukurang di kwarta kapag arkila kabagis. Di mon pagdanagan dahi tamanang. Siya kaun ti makamo iti arkila. Ay na, agyaman ak nga rod ading ko. Dito'y gayam ti bagbagada a Manila, Lola. Wen, apok. Ang oray siyak. First time ko ti makaumay dito uy. Ayan ngayon ni nanang. Magkakaran ako na makakita kan kwa na. Manang, umay kayo dito yay. Nasarakan dan ni Jema. Ay, nakita da kanon ni nanang mo. Umay ka na pok. Asit ganta da lulong nga Andreng. Ay na, Jema anak ko aya. Apay akas tamat ang tilangam. Anyat napasamag kan ka anak ko. Who are you? I don't know you. Hindi kita kilala. Siyak ti inam, anak ko. Siyak ni Mayla ananang mo. Kat isumat ni Isa nga anak mo. Dakalan to anak mo. Kumusta ka, nanang? Apay ngay anak dungrit ka matan. Kan nakuso-kuso tabuok mo. Hindi ko kayo kilala. Di kay amam mo. Pumano kayo dito'y teritoryo? Tanusan, ipapulis kayo. In kayo, Jay! Jema kaanakan. Agawid tayo na iti lugar tayo, wan. Lugar ko dito'y. This is my territory. Go away. Get out on my way. Saan ka ataga dito'y anak ko? Aghawid tayon. At dalugan na pagluganan tayo. Ha? Lugan? Ayun ti lugan. Kayat ko taglugan. Mapanak ijay sampo lang. Ala, kibinan tan manang. Madlaw akayat na taglugan. Uwan ka bagis. Alang nga rod anak ko Intayo aglugan nanwan. Umay ka na. Ay, Touch me. Alangarod ka anakan. Magnakanwan, tantay agluganan. Napintas di lugan tayaw.
Lugan ko laeng, awan lugan nyo. Napintas ti lugan ko, napintas. Awan karbangam amang tad iti Lola, utang ti karuba. Agsa ka na ti ibagbagan ni Nanang. Upa nga ka siya. Nakabani kas ijayan tiri daw akas lada kasasauna. Itudutudo na pa iti ima na. Akas lada kasangsango na. Baybay ang talatapok. Ingkakit di maturugan. Tamo ka na banog ka iti biyahe. Wan. Diyak makaturog. Ay, kayat ko nga arakupan ni Nanang. Tamailiw akon kan kwa na. Ngam iwalin nakmat. Di na kayat nga arakupag. Aw-awatan pa'y laang ti inam. Wan. Tapat siya nga agimbag tumot laang. Anyat na pasamag kan kwa na aya. Apay akas tamat dun. Ay, sigun iti kalugaran tayo ang nakakita kan kwa na. Gapo kano iti panagaramat na ide iti may parit nga agas. Tada kano nakaamuan na. Ha? Natangkan tumot ti ulo ti inam ide. Naibarkada kadagiti na bisyo at tao. Anya ngay, na-impluensya ang lakat nga rudan. Kaasimat nga rudan ni Nanang. Di na amo ti ibagbaganan. Jema, umay ka manganan wan. Nagluto akiti na imas asidaan. Sigurado ang magusto am dayjay. Prito nga ikan kan ada dinengdeng. No ala ang amin nakarga ti pitakak. Anya nga iti mabati, durbab. Jema, anak. Mangantayon kunak. Umay kan wan. Ay di kag sipat nasakit ti kasta. Manakibiyang ka talaga, umay ka man. Ay di mo musmusan ti takyag ko masagsakita anak mo. Nanang! Di ko makabilan ni Lola. Husto daytan. Ibatan nyo ni Lola. Siyak ti Reyna, siyak ti kapintasan, siyak ti kalaingan, siyak ti kabaknangan. Lola, umadayo kayo di kaya ni Nanang. Tamang ano kabilan na kayo manan. Wala pok, gampakanan ta kumapay ta mabisinan. Yig kuntulangan di kanan na ditoy. Ay saan? Amang ano si kamat ti kabilan na. Siyaklatan ti mangyag iti kanan na. Adto ti ulas kan pungan mo anak ko Kalablabada kita. Nabanglo. Unak mata di nakasasit ka na. Bakit? Anay ko na. Di nagpungutan anak ko. Masaksakit anak. Ay na anak ko aya. Diyak kaya't atutupan ka. Tamawa atak ti sitwasyon mo. Patpatkan ka unay anak ko. Agkararag kawan. Tapno agimbagkan. Patib karam kumati pa kinakam mo anak ko. Maturog kan apok nakaturugan ni na anang mo. Di kan agsilpon tarabiin. Buy-buya aglaang nagiti video yukin ni Nanang, Lola. Anya abidyaw. Di ka na yun na pa ng kabkabil ni Nanang kada kayo Gaputa jak makaasidig no kas kabkabilan na kayo ni Nanang. Ibidbidyok latan. Allah, apay ngay ngayon bidyom. Ay irisam day ta. Ang mga numakita ti sa baale. Saan, Lola? Jak irisan dagitoy. Ay, jak kaya't atutupan ti inam. Taamok adi na amo tar aramidan na anak ko. Masyanak mutin kada kayo, Lola. Nakakaasi kayon iti pampamayan ni Nanang. Kanayon na kayo akabilan. Idurun-durun na kayo pay. Di na ngamin amutar aramidan na. Tanapukaw na kangarod ti limbong ti panunot na. Iso adi ta mabalin atutupan, apok. Ay sos, anyat na pasamak ni tarupang manang mayla. Karamot-samot na kita. Ay, awan kabagis. Kinaramutan man ni Jima. Agkabil di ka anakam.
Awan aldaw adi nakkabilan. Ngamjak tututupan ta maawatak ti kasasaan na. Panagkunak masapula may paagas ni Gemma manang. Dayta ko mga ti umay ko ibagakan ka ading ko. Amangan no addaam mo mamaasidgan para iti dayta. Tauray kasano ti ayat ko amang paagas iti anak ko. Awanan kami mo't. Bayam ta kasaritak dagiti anak ko. Ta naibagakon kadakwana ti sitwasyon ni Gemma. Ket sidadaan damot at tumulong. Sa di mon pakadanagan day ta abanag manang. Tulungan da ka. O sige tatang, tamakitinulungak para itipan nakapaagas ni Insan Gemma. Oresyak tatang. Kaya't kumat at tulungan ti kasinsin mi tapno maagasanan. Maasyanak namin kanya anti Mayla akam kabilan na. Wan nga raw. Bakit ni manang nga makabkabil pay laeng. Kakaiso na nga awanan ti asawa na amang kabkabil ken kuana idi. Ita, insublat mo't jay anak na ti mangdangran ken kuana. Ay, numaminsan. Basol matla ni Insan Gemma no ape akas di tinagbanagan na. Natangkan to mga minti ulo na idi. Nabisyo mat. Awan dengdenggan na. Di na dengdenggan ni nanang na. Un garod nakakaasay ni Antiyo Amayla. Isaw tagsagsagrap iti aramid jay anak na. Ay, ala sapay ko mga rutagimbagan ni Insan Gemma. Katagbalbaliwan. Una, pagyamanak no matulungan nyo jay Antiyo, anak ko. Agyaman ako na iti kinaimbagyo ka anakan. No saan aga po kada kayo. Saan kumamat ang maipaagas di kasinsin niyo. Awanan yaman na anti. Da kayo ngamin ti pakasyan mila unay. To da kayo mat ti parigatin na kabkabilan. Wan nga rod ka anakan. Nga maawatak di anak ko. Tadi nakat nga rod ang mutar aramidan na. Naimbag tulaang ano maimbaganan. Una anti. Bareng agbalbali to matan ti kasinsin mi. Kumusta ka nun ngay ni nanang, Lola? Umadani ka nun ti panagawid ni nanang mo. Tagim imbagan, apok. Dakkel ka nun ti nagbaliwan na. Kasta ka di? Nasayaat nga roda, Lola? Agyaman ta iti Diyos, ta dinangag na dagiti kararag ta. Uwan nga rod, Lola. Kamaudyanan na. Makadwata man nandito balay ni nanang ko. Wen apok, ay nadyak mailadawan ti kinaragsak ko. Gapo iti iniinot a panagimbagan ti inam. Nanang, Ay, kailiw kayo una yan it anak ko. ay naanak ko aya. Naayat unay ti Diyos ta pinagimbag na kan. Wan nga rod nanang. Isa anak ko, kailiw kan. Ay, nanang, kasta kami matkan ni Lola. Kailiw na kauna yan. Kat maragsakan kami, tagkakadwa tayo manan. Wan anak ko, nga masapol nga umadayo ak manen tagtrabaho ak. Tapno adda pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Ah, papanamanan nga'y anak ko. Agsubli ak ijay syudad nanang. Naimbag ijay taado ti masapulan at trabaho ijay. Di kay madanagan. Jakon ulitan ti inaramid ko. Agsingsing putakon. Jakon agbisyo pay. Promise. Lola, nakaluto akon. Umay kayon tamangan tayon. Nanganak ko na. Nabsug ako ni di kalman. Saan kayo pa'y anangan, Lola? Mangan kayon, tagtumar kayo pa'y tiagasyo. Nabsug akon kunaklang arodan. Ala, ape nga atinip pa yun ti kanan nyo, Lola. Kayat ko ti Romuar. Diyak kayat ditoy. Kayat ko ti umadayaw. Sa pulag ni nanang ko. Agar arbis, Lola. Nagalis ti dalan. Intun bigat tayon arumwar takuyugan kayo.
Awan klasik no bigat. Nanang ko. Kaasimot ni Lola. Tatang Talagang ko. samat nga kabawan. Hello, Nanang. Hello, kumusta ti panagadal mo? Naawat yun, di pauit ko. Wan, Nanang. Gimatang akmatan iti gamit ko iti school. Kat ni Nanang, kumustan? Kas di lataa. Agkabaw. Agkakanati bagbagana no daduma. Ala, ano sam ni Lolam, tas ikamat ti adda dita. Wan, Nanang. Kaano ka kadi nga gawin? Inton umay alawas siguron, tagi katakon dito'y trabaho. Marigatanak dito kayat kon taginan na. Makabanlog mo trabaho. Jak pa'y makain-ina na dito Ha? Isong agdalos kanto di tabalay ha, isa. Tadyak kayat amasang putan ti balay anarugit. Wan, Nanang. Lukas ta, di kan agsubli di syudad, Gemma. Saan na nangkal? Masaduta kon ngagtrabaho. Apay ngay, di sayang di trabaho. Awanan at pagsweldoam kaanakan. Agsapulak tumanan iti trabaho ano gumagetak, angkel. Alang araw, tapnoan ng mga sikaso kaninanang mo. Tanay, awan kadkadwa na dito'y balayaw. Nukas niya amapan ag-eskwela ni isa nga anak mo. Mangan kayo, Nanang. Ginaukon ti ka ninyo. Di talagi subuti ko inyon. Ayan ti sabaw. Kayat ko ti agigo. Ay, di kay man agpili-pili, Nanang. No anyat maidasar ka ninyo latan. Awan sabaw. Idi pailaeng nga makaig-igo pa kiti sabaw. Sa nga pulo natawan tinapalabas. Ngamdidak pa kanan. Agkakanat man ti bagbagayon. Mangang kay kit din. Naimas mata si daam. Presko at tinapa. Sabaw, sabaw, sabaw. Dakpagpungtuten tani aburido ak. Awan makukwarta. Api nga imbalang yu ti kanan. Nanay. Apay ang bungot ka nga. Awan urban ni dadmo ka, Roma. Bagtit ka bakit? Kabaw, di mo amuti bagbagam. Awan lang arod makukwartan. Ibulang mo pa'y lang ang timakan. Mangirarit ka bakbakatan. Tra-la-la-la-la. Lola, maturog kayo. Rabiin. Tra-la-la-la-la-la. Mapuyatan kayo manan. Ay di ka natagari. Ta isalak pa ito'y anak ko. Paturugak pa. Tanay makaturturo. Ay nananang, di ka man agpakaturugan. Puyatan man ng titaon. Ala, yag mo day taapungan. Ay, san? Kasi tanak ko. Mabisinday ta. Padidyak pa'y. Adula amin ngay bagbagayo. Ay, naapay ngay. Barsak mo tanak ko. Kasi batay na tanak ko. Ala, yung kay maturugan, Nanang. Siyak ti mga ayaw ko ni Lola. Pampanuynuyam ngamin ni Lolam. Isuan na sulpang. Pag-aayat na ti papaanawa day ta. Papansin. Agkabaw ni Lola, Nanang. Iso di na mo dararamidin na. Hindi saan pa nga agkabaw ni Lola. Nakasingsingput launay. Iso di yung kumamat pagsawan iti kastaa. Di ka man mat agpakalaing isa. Ubing ka pa'y laang. Ngam ko na malan asino kan ngagsasaw. Ala, kibi naman ni Lolam. Ta isirak mo iti silad na. Umay kayon, Lola. Tamaturog tayo, nuan. Agawid akon. Diyak kayat dito yan. Nauyong ti karoba dito. Nauyong kayaw. Nagado nga ibagbagam. Umay kakit di. Nanang, inayadan yung mata. Di yung guyod-guyodan ni Lola takaasimat. Ay! Idi da kayo tinapukaw tilimpong ti panunot na. Inananusan na kayo nga inasasikaso. Nga uray kanayon nyo idi akabilan. Ha? Inaldawadang ranyo idi ni Lola. Ngampulo sa din na kayo binalas. Kan sana nakaungat kada kayo. Kanayon na kayo nga ikararagan idi. Asapay kumatagimbag kayon. Ngam itatag kabawan. Di yung maawatan.
Di yu lamon no kasano ti panang ipatag ini ni Lola kada kayo. Maasi kayo kumamat kan kuana, nanang. Talaga saan nagpampanunot na dya ka anakan nyo, tatang? Apay aya anak daw. Agasan nyo? Tutupan na ni Auntie may lang agkabaw? No kabilan ni Auntie, balsan namat. Kakaasi ka no iti pampamayan na. Ingkay ito bagbagaan. Kaasimot ni Auntie. Naglokaw. Apay ngayak hasta ter aramidin na. Idi iso ti agbalak at inananusan piman jay inana ngay nas asikasaw. Wan nga rod San ngagpampanunot na dya, Gemma? Lola, bumangon kayo. Aldaw. Ala, awan mo't gayam dito igdala ni Lola. Napananan ngay. Awan mo't iti kusina. Kasta mo't iti paraangan. Lola, ayan nyo! Insan, Dima! Insan! Ni Uncle! Uncle! Saan pa si mangput ni nanang ko? Rimor nga min idirabi Anyas kukuan niyo. Apay adi yung binantayan ni Lola Marimar. Ha? Apay ni Lola? Diyak ka mo rimor, Uncle! Ayan na ka di! Adda iti ospital. Intaray da kano itay lang. Ngam saanan ang espal tibiyag na. Anya! Apay! Anyag na pasamag ka ni Lolak! Natinag kano iti hanging bridge. Anya! Lola! Paya pinanawan na kami! Pagpatkin ka unay, Lola! Wala, gusto na itang isa. Itay ka pa'y laasangit-asangit. Nasa lunad ni Lola. Sana nagsaksakit. Ngam kalati, papatay na. Basol, may tasaan may nasiputan terorwar na, Lolo. Wala, awan akin pagayatan, hindi napasama. Iso nga awatan tayon, tinapagtang ka ni Lolam. Kanya nga'y, awan mabalin tayo. Aywan, ayan ni Nanang Mau. Aday dyan silad na, Lolo. Sana rimrimwar. Nakapupuklat ta ni Jay. Apay ka now. Diyak ka mo, Lolo. Dema, rumwar ka dito silid mo, tas kasuan nyo na iti umay makilamay. Diyak ka ba alan ang kalabanan ti konsensya, Uncle? Diyak man lang na subalitan ti kinaimbag ni nanang kanya. Sakbayan na tayo. Diyak man lang nakapagkid daw iti pamakawan kan ko na. Ay, awanan ni Nanang Mau. Gamitala ang makaamiris ka. Wan nga rod, Uncle. Agpapabawi at ngam naladawan ti amin. Awanan ni nanang ko. Ni, adamat gayam kada kayo ti cellphone ko, nanang. Itay pa'y lasap sa pulag. Naividyong gayam idi dagiti inararamid ko kin ni Lola. Idin apukaw ko tilimbong ti panunot ko, anak ko. Ni, nakita yung matgayam dagita, nanang. Nabayagan day ta cellphone ko ngam jak pulos indilit dagita. Adadama kon konsensya, anak ko. Nakasingsingpot day di Lolam kanya. Nga uray kabkabila ko. Mauawatan naklata. Nanang, tamaawatan na ti sitwasyon nyo, idi. Ngam siya. Jak naawatan ti sitwasyon day di Lolam. Sabay ko mata mapakawan na. No sa dinuman ti ayan na itan. Narigat alabanan ti konsensya. Iso ano di mo kaya tamapasaran ti kasta liklikam tagaramid iti pagbabawyan kan pakakonsensyaam. Alagagayam di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insura ti gayamyo Jenna Almoite. Kanipapaimutan kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.
Biyag ti tao. Unay kamutan, iha. Amo makasapulan tayo day di agatad para iti operasyon ni papam. Ngam apaya di mo inanadahan. Mama, jak ngamin napuutan ang nakaturog ak ijay lukan. Gapo siguro iti banog kan puyat ko amang bambantay kan ni Papay sa ospital. Jak napuutan ang naragrag ko jay baga nang ikabila kiti kwarta. Jak ngamin naisiper ti dak kalabag ko. Mama niya taramidag. Sigurado sana magustuhan ni Manong Hener. Numamuan na daytoy. Lakit di Ay, sapay nagrigrigatan ni manong mo day di agatad ijay abroad. Tapno laad daramatan ni papam iti panagpaopera na. Anya taramidan tayo, Mama. Ikararag ta sapay kumata na dalos ti panagpuspuso tay tao anak kaalay ti day di akwarta. Kat isubli na kadata. Uwen, Mama. Sapay lang umangarot ta makonsensya na sino man day jay. Awagak ni Manong Hiner. Kat ipakamog tinapasamak. Makaamuditan manya ti ibagana kanyak. Tinapatag kat maamuan na. Sikati makam mo iha. No ako nga anya ngay ngarod. Awan mabalin anak ko. Agyam anak, nakarwarak matlaang nga rin di pagpaludan. Kamuljanan na, makaawid ak matlaang nga ni di lugar mi. Adon tinagbaliwan na iti alugar. Imadon ti balay dito eh. Agore ka. Akin bag nga tayo ti dito adda di tinagluga na ka jeep. Adda nga tayo nakargrag. Tinasayaan. Inayadag aya. तो हेलो दोस्तों, नमस्ते। आप सभी लोग कैसे हैं? आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने जीवन में सब लोग व्यस्त होंगे। तो दोस्तों, हम लोग खाना वाना खा के इसके बाद तैयार हो गए हैं, जा रहे हैं वीडियो बनाने। दोस्तों, टाइम कितना हो रहा है? 12 बज रहा है। टाइम 12 बज रहा है और अंदर सालू दीदी, कन्हैया भैया, पूजा लाडो और बहनी सब लोग लूडो खेल रहे हैं। पर हम तैयार होकर बैठे हुए हैं। दोस्तों, अब जा रहे हैं वीडियो बनाने। प्लीज़ हमारे वीडियो को सपोर्ट करो, लाइक कमेंट करो। दोस्तों, अब तक लिए बाय बाय। अभी दिखाते हैं आप सभी लोग को। दोस्तों, पूजा लाडो बाहर आ गए लूडो खेल के। पहले जीत गई हैं दोस्तों, इसीलिए दोस्तों 3 बार खेले, तीनों बार हार गए। आज के बाद लूडो बंद है। तो 3 बार खेले, 3 बार भी हार गए। दोस्तों, बताओ, गुस्सा भी हो गई होंगी। बहुत खराब लग रहा है दोस्तों, इतनी छोटी सी लड़की से हार गए, आप लोग देख सकते हैं। बताओ, उनसे हार गई, उनके दिमाग बहुत है। तो दोस्तों, पूजा लाडो खाना वाना खा ली है, अभी नहाई हुई नहीं है, इसलिए अभी वीडियो नहीं बना रही हैं। दोस्तों, जाके नहा लो। अब जा रहे दोस्तों नहाने, तब एकदम सुंदर मेकअप करके तब आते हैं आप लोग के बीच में। कल रात को जा रहे थे दोस्तों, पर ट्रेन छूट गया, इसलिए आई हैं। आपको आज देखो जाएंगी। दोस्तों, रो भी रही थी कि मेरा ट्रेन छूट गया। हाँ दोस्तों, जब आ रहे थे ना तो बहुत बुरा लग रहा था कि हम इतना दूर से, मतलब इतना दूर आ भी गए स्टेशन पे, मेरा ट्रेन भी नहीं है। रोने लगी थी, आ भी नहीं रही थी। सोची कि अभी आएंगे तो कैसा लगेगा, इसलिए भैया लेके आए थे। फिर हम बोले भैया भी कि नहीं, हम स्टेशन पे ही रह जाएंगे। तो भैया बोले कि लड़की जात हो के हम स्टेशन पे नहीं छोड़ेंगे। चलो ठीक है, जाके नहा लो। भैया लूडो खेल के बाहर निकल गए हैं। चेहरा देखो कैसे बनाए हुए हैं। टेंशन आज साल भी झगड़ा करके दरवाजा बंद कर ली। आज हम लोग बाहर रहेंगे। बाहर ही देखते हैं। तो दोस्तों, हमारे वीडियो को सपोर्ट करो, लाइक कमेंट करिए। Sinagdig abay ko. Total, pag may saakmat na pasayro, kat awan makakita kanyak no bilang lang. Adeta, awan mat siguro ti mali ti kasto nga ramidak. Jak mat tinakaw, tanapidot ko mat itilugan.
Anya nga tatilinaon na iti abag. Ay na, masong apo. Kamaudyanan na. Nakawit ka matlaang. Kunak numatay ako, adi ka man lang makita. Nabigsa kayo pa matlola. Mapayag kayo pa matay. No amukla ko mga ita, ti iruruar mo iti pagbaludan. Sinukun ka ko maapo. Sana na masapol, Lola. Mamando kayo lang agbiyahe iti adayo. Malangarod, tayo nakagluto iti pangaldawan tapok. Pagsidaan ka man iti ba manok? Nagimasan nga, Lola. O ala, tatulungan kayo magluto. Agpili sa klabiit. Nagado a kwarta tilinaon na iti abag. Maso nga po. Ato'y nagitay ulos kan pungan mo. Nay, apay dayta masaong. Nagadumot a kwarta daytan. Nangalaam kita. Napidot ko, Lola. Anya, nang pidutam ngay. Idiyaw nagtijip pa nagluganak. Tsak impagaro pa dakalagatad ti karga na ti abag. Ay na, isublim dayta, apok. Di mo tagikuan ti saan mo ako kwa. Amang ano na patag ti pakaramatan dayta kwarta. Lola, sayang. Mabalinan na iti apang rogyan nga agnegosyo. Ay na, di ka kumapasulisog, masong. Sapay karuruar mo lang iti pagbaludan. Di mo't nagkarika ngagbalbaliw kan. Uwan, Lola. Sorry, nukas niya tinaybagak. Ala, isublik na ito eh. Husto kayo. Nagbalbaliw akon, kat di akon kayat yagbasol manan. At damat kat di nakitak awalit di tibag, kat adda nakitak nga ID dito eh. Padasek akong takan. Hello? Asino da ito eh? Hello? Si kakatitag naga ni ti Ellen Albenya? Ha? Uwan, sir. Apay ka di? Asino da ka di? Adda ka di mapukpukaw abag mo? Ha? Uwan, sir. Adda karga na kwarta. Siya tinakapido ti tibag mo iti unag ti jeep. Kat nakitak iti item ti contact number mo. Iso nga nawagan ka. Nukas ta. Oh, Diyos ko, agyaman ak. Ibagayon no sa dino ti pangisabata kiti naragradyo kwarta, ma'am. Sige, sir. Ibagak ti lugar a pagsarakan ta. Mama, aday mawag kanyak. Kadyak amo nagpaiso ti bagbagana. Adda kanugan ko na tinaragrag ko abahag. Ay na, Diyos ko, agyaman kami. Makisinara ka kiti dadya tao, mama. Alangarot tani, masapul tayon na dya kwarta. Ala, takuyugan ka anak ko. O sige, mabit lang nga rutag palisak. Ay na, agyaman kami barok. Kunami lano saanan ang maisubli ka na kami na dya kwarta. Mang Masong, agyaman kami ha. Kas pagyaman mi, adto ti parakan ka. Sapay ko mata makatulong kan kaday ta agatad. Saanan, ma'am. Pagkaragsakak ti makatulong ka na kayo, nga awan nam na mag-akasukat na. Alakit din barok, awatamon, basit laban nagdata. Saanan na? Mas kasapulan nyo rayta. Tanakunayo kat nga ron nga da hospital ti asawa yo. Saan tak kumapakadanagan? Agyaman kami manan, Mang Masong. Day, nagsapa kamot ang nagriingan, apok. Parbangon pa lang, Wala, tama pa na kiti uma. Pagdalusak man iti pagmula kiti natengken prutas. Malangarod, ngamangan ka pa ya. Tamalinli na yun di inapaw. Mang prito aklabit ititlog kan tuyaw. Saanan, Lola? Mga anak ton no agawidak. Mabisinan kan Saan, Lola? Agawidak ano marik na akong tibisin ko?
Kabaudyanan na ininutan ti panagsubli ti pigsam lakay. Wan nga Rod, naayat unay ti Diyos ka na tayo, bakit? Kan naimbag ko naam, tanakonsensya tinakapidot itinaragrag jay anak ta kwarta. Isu nga adda pinagpaoperam. Ay na, masong, nadamag mo ka din. Ano ka numot ti mapukpukaw ading wanda giti ka aruba? Wan nga Rod, Lola. Sapay planok kumamot ti mang tarakan ni Tinuang. Ngam saan pa lang ita, tani? Amangan ket di no mapukaw. Ay na, diyo ka di madlaw, kakaro ba? Nagrugay ti pa nagpukaw ti dingwan dito lugar tayaw, idi nakaruwar da dya masong iji pagbaludan. Iso adakkel tiya tap ko nga iso tinang takaw ka dagiti napukaw a dingwan. Naglaw ko matay na. Ayaw na kayo umutan. Nagalasan ti kastang ibang bagayaw. Apay, ada pamanak yaw, ajay apok ti agtatakaw. Ay na, di ka kumamasasair, nanalinda tapod no mga meng. Sigud mat, ngawan mapukpukaw a dingwan. Nga manipod na karwar iji pagbaludan di apom. Agpukaw mat amin na dingwanan. Di kay basta pabasulatan, noawan pamanak yaw. Siya nagapaw ta nagapoy jay pagbaludan jay apaw. Katisun ti atapan yung agtatakaw. Naitalag chis-chismis ti ambo yung aramidan. Uray ko mano agpaisaw. Unay mat dagita karuban. Nagalas ti aramida. Ay na Lola, di yu ka di ikaskaso idan. Nanggagkumat dagitan. Ngam jaklag sasaw, tawan mat kinapudno ti pamabasol na kanya. Siya ti masaksakitan iti kasjay amang mangagko apo. Gapo ka day, tasigod nga darikod mau. Kasi kamutan ti pabasulan da, tunggaladag po kawading wan. Lola, Dahil nga ti mamay da, supay mo ti makakadang agsasaw iti kontrakan ka. Awan pa'y serbi na kabagyan. Ala, saan ko man ngagsaksakit tinagamyo ka nakwada, Lola? Maawatak, tadakat nga ron madi anapalabas ko. Ngam, awan na sayata mapasamak no tutupak ina. Ad-ad na lang nga dumakas ti panagkita da kanyak no bilang lang. Diyak nga minan kabala na palabsan ti kastoy amang mangagaw. Kontrakan ka, apaw. Anti Mayda, adaak, takayat kayo kumaama kasarita. Ay na, masong. Amo mat, anagado ti customer ko dito tersena. Di nakman disturbuan. Inranak at talaga nga daragiti kakadwa machismosa, anti. Na, apay nga yakas ta ti panagsasaom kada kami. Anti, di kay kumamat agpabasol latan no awan pamanagnak Diyak kuman aramidan na ito eh. Ngam diyak namin magustuhan apat ininolak at mairamraman nga agparparikot. No awan kinapudno na di aguli magkalatan. Uray aguli makak. Ngam da kayo matisaan nga agtaltal na ante. Pangaasiyo kuma. Isardang yon timang daddadaali ti padayo a tao. No da pamanagnak iparang yo. Ngam no awan, agulimag kayo. Narabian ka mo, masunga po. Inaradok namin tay pagmulaak, Lola. Inton bigat, nakasaganan ang mamulaan. Inayabak ni Tata Berting akadwag inton bigat. Hala, aginanak ang arudan, tamang rabita na po. Kunakmet nga umuna kayo namangan. Ay na, sa anak pa'y matababisin itay. Nga may tatadakan, balik na kung tibisin ko. Nga lang ron, mangan tayo, Lola. Anya, papaayaban, dak iti barangay hall, Lola? Wala po. Kasano, katipatangkan na kita karuba.
Asika timang taktakaw kadagiti dingwanda. Ada ka nung amin nakakita idirabikan kay ijay bangkag. Anya, kat nag-overtime ak mo nagarado iti rabi Lola. Sumat nga ruti imbagak. Nga may papilit lat dagiti kaaruba ti kayat da. Unay damatan. Nagdakas la unay yung ti pagkitkitaan da kada tao. Kasano da ito yun, apo? Ala Lola, di kayag da nagtasyak ti makaam mo. No kayat da kat agsasango kami amin iti barangay hall. Tapno malawlawagan ti amin. Umayak mo tapo. Saan Lola? Taamangan no may stress kayo na ijay. Kapaalak na ito eh. Kumusta ti pa nagsasarita yo ije barangay hula pa? Awan bang managnak da Lola? Isa di dak mabali na tudun latan ngagtatakaw. Isuda pa ikit di ati inungtan ni Kapitan. Taadda na tiliwan tay may sa akagawad na nga agbasak-basak itaglawlaw iti rabi. Nalabit, isuda gijayan tay agtatakaw iti dingwan. Hunay mat nga mina na panagpampanunot ti adda kadagita tataw. Ay na, pasensya kan, Masong Barok Nagbidot kami iti atap kan ka. Natiliw matlaang ang tagtaktakaw iti dingwan may. Anti Mayda, Sumardang kayo mga taitan mayda. Kasi mo'to'y apo. Ngawan mo't dakas nga aramidan na. Wen Nana Linda. Kat pasensya manan. nay, asino ti akinlugan iti nagsardang di tabatog Lola? Wan nga raon. Awan mo't namnama ka siya nga ilita-ita apo. Amangan no bisita ti karuba. Nay, dito'y mo't balay ti pagturungan dagiti bimabay ti lugan apaw. Ha? Wan nga agpaiso. Ala, urayan tayo no niya ti gagarada Lola. Naimbagabigat mo, Mang Masong. Ha? Ma'am, da kayo matgayam na ita. Umunag kayo pa Agyaman kami. Ala, agtugaw kayo ma'am. Pasensya kayo na, tani. Nanumulaang ti pagtaangan mi. Awan ang yaman na, Mang Masong. Aywan, kadwak ni Manong ko ahener. Nabayagan akayat nakaamam-am mo. Ngam italang amin anak kaawid diti Pilipinas. Kan naadaan iti gundaway. Ha? Kayat ko tiyagyaman kan kay ti personal. Ngamin, nakalabanag ti naramid mo para ti pamilya mi. Kayat mi kumatiag subad kan ka itata nakabangon manan ti pamilya mi. Naimbaganan ti amami, gapoy ti dadya kwarta. Ha? Ibagam lang, no niya ti masapol mo, kapsat. Allah, kamabain, sir. Di ka ko magbabain. Kaya't ko ti makasubad kan ka. Kaya't di na ko man pagkidkidan. Sa anak nagkidkid daw iti bayad ti naramid ko, sir. Tulong ko na dyan ka na kayo. Tinulungan na kami. Iswa tulungan na kami, kapsat. Nalawa mo't gayam ti farm yo, sir. Sakto lang, Masong. Manipod nagimbag ti amami, inot ang nakapundar kami iti sanikwami. Ken agduduma ang negosyo. Kasta ka ni, sir? Sika pa lang tagbali na caretaker diti farm? No? Okay lang gan ka? Wala, sir. Nasimak nga garden. Iso ano kayat yo, dalusak pa itaglawlaw, ta mayat ang mamulaan iti agduduma anateng. Ala, sikat di makaam mo. Mangalak iti kadwam amang dalos, tapno di ka marigatan, kat sikamatan di makaam mo amang mula. Saan kayo kading agtalinag dito sir? Ado pa'y tinaskan nga siya kasuway ka di syudad. Kabalam ka rin drive? Wala, sir. Adamat lisensyak. Ala, ikuyog kan to iti syudad, tapno makapasyar ka maritiyay. Ay na, nagsingpot kay launay kanyak, sir.
No pa'y didak pa'y unay anam-am mo. Diyak kayat nga ilimad ti kinatao ka na kayo. Ta dakkal unay ti panagtalak yu kanyak. Kinapuno na may saak nga ex-convict, sir. Amukon ti may papanit ti dayta masong. Nasakbay ang nagkita ta. Nagdamdamaga kiti may papanit ti kinatao. Kaya naibagada ang nagbalbaliw kan. Wan, sir. Talaga ang nagbalbaliw akon. Tadyakon kaya tasubyan ti sigod nga aramid ko. Nanguro na ita, ta bakitin ni Lolak. Kit awanan sa bali anam naman na amang tulong kenkwana no sana siya. Ngam tinasakit. At dalata na ita saan na mamati ang nagbalbaliw akon. Noon niya ti panagkita da kanya kiti kalabas. Isulat na aging ga ita. Nagdakasaklat ta iti imatang da. Ala, di mo ko maikaskaso ti sabali at tao. Agsalukag kakit di, tapno mapasayat mo ti biyagyo ka ni Lolam. Di mo ikaskaso na kita klase ti tao. Nay, at damat man nun nay deliver agraba kas kada semento di tabatog ti balayo antilinda. Apayan, diyo ko naan apapintasan nyo man ng ti balayaw. Kano kalkalpas laan na renovate. Ay na, diya ka mo niya ti plano ni Masong, Mayda. Ado siguro ti urnong ni masungan anya. Madlaw ngamin anasingpet jebus na. Takanayon da nga itulod ditoy. Wan, agpaisot ako na, Mayda. Talaga nasingpet dagiti bus na. Ay, naimbag pa'y kat ni masong. Napintasan ti biyag na. Nga uray kas jay tinaglablabasan na. Wan dakil ti ka si ti Diyos. Kanayon ko ngamin nga ikarkararagan jay apo. Amom, nanayap apal ko man ni masong kadagiti anak ko. Ay wan, kumusta ang dagiti anak mo? Nakalpas na siguro niti panagadalda. Ay, nakagraduardan. Nagpadaan dalaki di mutan ti sana nakapasay ti board exam. Anya, ay katulitan damanan na. Ay na, inaramid da, nana, awan matlat ta. Sa bagay, adumat dita ti mabalinasar kanda trabaho. Dulakit dita sanda napili ti trabaho. Ay, masuronak nga road. Tadi damot kaya tagsapol iti trabaho da. Da ito'y malata tersenan tinamnaman da pangalan iti naldaw apagbiag may. Di damot amo ti tumulong. Anya, apay ngay, sayang tinadalda. Wen nga road nana. Apaandak met no pilitak idang agsapol iti trabaho da. Ay, nagtatangsit da. Di da kaya ti madikdiktaran. Ang kasaritak tuman ni Masong. Tanuan da mo na apangisarkan kadagiti anak ko. Isaragnan. Ora niya trabaho di tana. Ay na, nagpintasan ti balayo, Masong. Talaga pimintasan ti biyag mo Kasi na, ante. Orekas niya tinaglablabasan ti biyag ko. Nailintig ko na iti bindot ko. Kat simaya ti biyag ko. Baban ti tulong ti Diyos na marswa. Wen nga rod. Ay na, Masong, sorry manen Ay na, mababainak kan kabarok. Awaran kanyak na dyan ti. Lipatan yung nagyay. Ay wen, amangan numabalin mo nga irekomenda dagiti anak ko iti bus mo. Naimbag no kayat da, ante. Kayat da, barok. Basta sikat imang ibaga kadakwada. Amok ngamin akabainda ka. Tano siyak ti mangibaga ay sigurado nga paandak manen. Ha? Sige ante. Padasek to akasarita ti bus ko. Sige, kasapulak ti daduma paya trabador para ijay farm Masong. Ayabam to kasaritak dagitang aplikante. Agyamanak, sir. At damat sadsadot dagityan serrek mo ngagtrabaho kanyak Masong. Napukawan ak pa iti kwarta.
Ket nakitak iti CCTV, isuda tinang takaw iti mapukpukaw a kwartak. Anya? Allah, pasensya kayon, sir. Idarom ko kumaida ngam saanan. Ikataklangan nida, ta jak kayat tikas niya klase ti trabahador. Agtatakaw na lang arunan sadot dapay. Pasensya kayon, sir. Jak amo kas tagayam ti galadda. Professional da ngagpaiso. Ngam adda sa bali agaladda. Sa bali ti ugali da. Kanayan da pa'y nga agapang agkapsat. Madlaw nga awan sursuro da. Pasig nga kakadakas sa sarita, ti rumrumwar iting iwat da. Sir, iso nga inawat ko ida, tayong pagpagapukin ka masong. Ang gaputakas niya mat, ti ugali da. Pasensya. Ngam ikatak idan. Siyak ti rumbang agkidaw iti pasensya, sir. Ngamin, siyak ti nang isirek kanakwada. Ala. Bayam na itan. Sana bali, ta inikat ko idan. Ay word. Agsubliak manan ni Jabrod, kat ikuyog ko ti kapsat ko. Kat ne, nakapsot mo tan nang iti dadakkel ko. Iso sikapal lang, ti pangitalkak kanakwada, wan? Wan, sir. Awan problema. Kasta matan nang iti farm. Sikam ti makamo ka nagitiyay. Dakkel ti panagtalakmikan ka. Iswasika ti pangitalkan mi ka nagitiyay. Amumatan ti aramidam, saan? Wan, sir. Kat ikarik, tiyak to pulos dadailan ti panagtalak yu kanyak. Ay na, siyak pa yan ti mababain kan ka masong barok. Gapo iti inaramid dagiti anak ko. Sayang ante. Tapos saan da nakapagbayag iti trabaho na? Wen nga rod Ay, mangibabain dagiti ang anak ko. Numot nga minada korektarag amadi nga aramid da. Apa endak mo't. Sungba-sungbatan dak. Ay wen, pangaasim ka di ata di mon sarsaritaan ka dagiti karo. Bati inaramid dagiti anak ko. Tanay nakababain launa yun. Nakaadalda pa'y mga roda makuna. Ngamkas jay mo tinaramid da. Kababain. Wananti, di kay madanagan. Tas saan ko nga ugali ti mang sarsarita iti kamali ti para katao. Tawan na pinta sa maganap ko dita. Alanti, ikararagan tayo lahat na nagiti anak yo. Tapno malawlawagan ti panunot da. Kat baliwan dan ti madi nga aramid da.